11 ҫулти Шупашкар хӗрӗ Александра Николаева сӗрме купӑс калас ӑсталӑхпа тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Вӑл Сочи хулинче иртнӗ ачасемпе ҫамрӑксен ҫӗнӗ ҫырансем пултарулӑх конкурсӗнче гран-при ҫӗнсе илнӗ. Сӗрме купӑса алла илме ытти инструментран чылай йывӑртарах теҫҫӗ специалистсем. Унпа калакансен музыкӑна тӗрӗс туйма пӗлмелле, унсӑр пуҫне чӑтӑмлӑ пулмалла. Шӑпах ҫак енсемпе пуян та чӑваш хӗрӗ, Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче вӗренекен Александра Николаева. Ҫамрӑк хӗр сӗрме купӑс калас ӑсталӑха ултӑ ҫул хушши туптать. Ҫулӗпе кӗҫӗн пулсан та унӑн пухмачӗнче нумай хисеп хучӗ, кубок-медаль. Вӗсен хушшинче чи пӗлтерӗшли те пахи – тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳ. Конкурс инҫе тытӑмлӑ майпа иртнӗ. Ҫапах Саша видео урлӑ та жюри членӗсене хӑйӗн ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан таланчӗпе, ӑсталӑхӗпе тыткӑнлама пултарнӑ. Конкурса хутшӑнакансем чылай пулчӗҫ, ҫавӑнпа та эпӗ ҫӗнтересси пирки ӗмӗтленмен те, палӑртать ҫамрӑк сӗрме купӑсҫӑ. Паллах, ку ҫитӗнӳре вӗрентекен тӳпи те пысӑк. Юрӑ кӗввине туйма, ӑна юратма, пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тума Сашӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Наталия Серегина хӑнӑхтарнӑ. Халӗ те педагогпа вӗренекен тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, малаллахи конкурссенче палӑрма ҫӗнӗ кӗвӗсем вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Бахтияр Велеев.